a meningita? Salute, ai dumande nant'à a meningita? Eiu è Sciuccò ti rispundimu. A meningita hè quand'elli s'ammalanu i cinque meningi. Guarda, Sciuccò, pò dà una forte pena in capu. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Què hè u nostru cerbellu. In giru ci sò trè inviluppi chì u prutegenu. Sò i meningi. Qualchì volta i microbi si ficcanu in i meningi. Ponu esse sischi cum'è quessi, o allora batterie cum'è quesse. Sti microbi entrenu prima in a persona per u nasu o per a bocca. Picculi custodi sò incaricati di sbarazzassine. Qualchì volta i microbi scappanu. Tandu ponu andà per u sangue sinu à i meningi è pruvucà una meningita. A presenza di i microbi face ingunfià i meningi. Hè per quessa chì n'avemu a frebba è a pena in capu. Si pò dinù tussà, avè u nasu chì sgotta, u collu chì ci sente è u crescicore. S'è a meningita vene da un siscu, guarimu soli, ma micca s'ella hè colpa d'una batteria. Solu un medicu pò dì s'ella hè una batteria o un siscu, è ci dà una medicina per guarisce s'ella hè una batteria. Ci tocca sempre andà à u spidale quand'elli ci sò segni di meningita. Sò cuntagiosi sti microbi, si ponu piglià cù a saliva d'unu chì l'hà. Per paralli, lavati e mani. Poi dinù riceve vaccini chì prutegenu da a meningita. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè, a meningita.